Andres, nabot tigil may Andres Danau. Le. Ikan Mandaue, padong kami Tabogon. Jalan tapos sabi. Alright. Kalau nagbaho na kayo kondisyon. Wala po. Tapi may karoon ng katalan sa Danau. Snack. Snack wala po. Hello, nag-garmin, ulit ko ba? Maraming sugod. Picture.
Ari na lang kanipaanan eh. Ulit tayo. Deta. Bye. Uli kami. Kami. Salamat sa dagat yung parot.